Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin bizler qaytadan Chevrolet Drivers Village avtosalonına jetip keldik. Birgelikte búgingi videomızda qanday jańalıqlar bolıp atırǵanın tolıq sizlerge tanıstırıp ótetin bolamız. Bul jerde basqa avtosalonǵa qaraǵanda Onix jáne de Tracker mashinalarına рассрочка ashıq, kelip alsańlar boladı. Házir video dawamında qanday boladı, tanıstırıp ótip kete beremen. Jáne de Damas, jáne de Labo mashinalarına 5-6 kúnde shártnama dúzseńler, 5-6 kúnde kelip turǵan eken mashinalar. Bir hápte dawamında, yaǵnıy aytqanda. Al, onda videomızdı baslaymız. Birinshi bul jerdiń mánzilin tanıstırsaq, Chevrolet, minekey, Drivers Village avtosalonı. Bul jaq bette Temuriyler mektebi. Mına jaq bette aldımızda Олимпийский колледж, aldımız medshkol, Shorshaba qoyımshılıǵı, aeroporttıń jolınan kele beresizler. Bul jaq betten Aydın jol, sol bazar betten kele beresizler. Birgelikte onda búgingi videomızda tolıq tanıstıramız. Videomızǵa layklardan tındırmay basıp taslaymız, qánekey, minekey. Videomızdı, qánekey, baslaymız onda. Minekey, ishke de kirip aldıq. Jańalıqlardan aytıp ketetin bolsaq, Chevrolet Tracker menen jáne de Onix mashinalarına bul jerde shártnama ashıq. Taǵı da рассрочkadan aytıp ketetin bolsaq, baslanǵısh 50%-ın ótkerseńiz, 30 ayǵa bólip tóleseńiz boladı. Yaǵnıy aytqanda, oǵan payız qosılmaydı. Usı jerde, minekey, hámme poziciyalardan bar mashinalarǵa. Minekey, bahaları usılarınday bolıp atır, minekey. Eger de naq alatuǵın bolsańız, bulardı, skidkalar hám dawam etip atırıptı. Kórsetilgen summalardı alıp ketseńiz boladı. Bularǵa sol bonuslarında полный бак benzin, taǵı da под номер bar, jáne de polikleri qosıp beriledi. Minekey, Onixtiń aq cvetin sorap atqanlar ushın aq cvetinen hám tayın turıptı. Sizlerge de usınday mashinalardan buyırsın dep qalamız. Minekey. Minekey. Mına jaqta da qara cvetleriniń hámmesinen bar. Jáne de Damas, jáne de Labolardı aytıp ketetin bolsaq, bul jerde shártnama dúzseńler, bir hápteniń ishinde mashinalarıńızdı alıp ketseńiz boladı. Tómende kórsetilgen nomerlerge baylanısıńlar. Tolıq maǵlıwmat sol jerde alsańız boladı. Onix jáne de Tracker mashinalarına, minekey, mashinalar tayın. Niyet etkenlerge buyırsın dep qalamız. Bul jaqta jáne de servis xızmetleri hám bar eken. Házir onı hám kórsetip ótip ketemen. Minekey, servis xızmetlerin hám aytıp ketetin bolsaq, bul jerde развал shina, taǵı da замена maslolar bar. Basqa da bul jaq bette, minekey, avtotex kelip, podъёмникpen tekserip ketseńiz hám boladı, minekey. Joqarıǵa kóterip, minekey, usınday qılıp astınǵı motorların kórip ketseńizler boladı. Basqa da kompyuter diagnostika xızmetleri hám boladı deydi. Hámmesi bar artında. Tolıq maǵlıwmat ushın tómendegi nomerlerge baylanısıńlar, sol jerde tolıq maǵlıwmat alsańlar boladı.